Donc si je me ramène à mon Mazda Tribute, donc j'avais aucun symbole de référence, donc j'avais un gros 0 volt sur tous les systèmes. Donc par la suite, j'ai été faire mon tour à l'ordinateur, donc mes 12 volts, mes systèmes de grande, tout était bon, tout était à 12 volts, tout était à... Donc, par la suite, j'ai pris l'initiative d'aller voir plus loin. Donc, je savais que mon système de communication était fonctionnel, donc je suis allé voir plus loin, et voici le résultat. Donc, le PCM complètement brûlé. Donc, ça explique mon problème de mon no communication, et aussi le fait qu'il a été éteint sur